Aramutse neza Yesu ashimwe. Reka turamye Yesu, reka turamye Imana. Ramya Imana, ramburira Imana amaboko, shyira Yesu hejuru, shyira Data wa twese hejuru. Haleluya, haleluya. Qui fait promesse est fidèle. Il a dit, je ne te délaisserai point. Je serai avec toi jusqu'à la fin des temps. Haleluya, merci Seigneur. Convaincu à l'intérieur de moi. Amen. Et ma conviction me pousse à témoigner de toi Seigneur. et à t'appeler Yahweh Shammah. Amen. Tu es ici présent. Alléluia, alléluia, Tu es réel alléluia. et tu vis dans mon cœur. Elohim Elohim, et Adonai. Shammah, Shammah. Elohim, Adonai. Shammah, Shammah. Shammah, Shammah. Shammah, Shammah, il ne ment pas ntubeshya Mana, ndi umugabo wo kubihamya. et je le témoigne. Haleluya, mfite ubuhamya, ndi umugabo wo kubihamya kuri Imana itabeshya. Tu es absent Shammah, à l'intérieur de moi. Shammah, Ton esprit m'assure Shammah, et me convainc que tu es présent. Alléluia. ndakuramya Mana, ndagusingiza wowe Tu es Mana. que nous, Haleluya, les dieux de ma justice. Alléluia. Dieu de ma Shammah. haleluya, Tu as dit des bons et causes et tribunaux. Alléluia. Les dieux de ma justice. Imana, uri Imana itabera, uri Imana y'ukuri itarenganya. Shammah, uri umucamanza, uri Imana ica imanza zitabera. Shammah, L'esprit majeur, Shammah, celui qui parlera à votre place. haleluya, haleluya, Il est ici Jésus. Quel amour et quelle assurance que tu me donnes. Je t'appelle Shammah. Le Dieu de mon alliance. Même dans mes accusations, il est présent. Oh Rapha, Jehova Rafa, éternel Dieu qui me guérit. Oh ta parole yo, m'assure. uri Imana idukiza indwara, uri Imana umukiza, uri Imana idukiza. Dans ma maladie, Haleluya, même quand le diable vient me haleluya. Nta ndwara n'imwe utakiza Mana, nta kintu na kimwe cyakunanira gukiza. Et j'aimerais que tu saches, bien-aimé, Haleluya, que la guérison fait partie des promesses. niwe Mana idukiza, uri umukiza. Ukiza ibyaha, ukiza imitima, ukiza indwara, ukiza ubushomeri, urakiza yo, urakiza muri domene zacu z'ubuzima butandukanye Mwana, mu buzima bitandukanye. Aho hose ugenda ukiza, ugenda udukiza abanzi, udukiza amakuru, udukiza ibigeragezo, uradukiza Yesu, uradukiza Mana. Je rappellerai la promesse de la guérison divine Uri Imana ikiza, et de la santé divine. ndagushima Mana. Un malade qui me suit, qui m'entend, j'aimerais tout simplement te rassurer et que tu arrives à comprendre Haleluya, qu'il y a un homme qui, par ses blessures, tu ukiza as reçu ibikomere la Mana, guérison. ukiza agahinda, ukiza indwara Elle fait partie des zitandukanye Mana. promesses qui rentrent en vigueur de le premier jour qu'il a dit, Père, tout est accompli. L'Éternel, ma bannière, Haleluya, Shammah, Shammah.
L'Éternel est ma bannière. Il est ma bannière. Shama, Quand les flèches viendront du nord, du sud-est, de l'ouest. Ma bannière. Shama, Comme l'étamant, je n'ai pas d'autre appui que toi. Il est mon appui. Shama, Oh, yeah, yeah. Shama, Il est mon appui. L'étamant a pour appui le rocher. Yema Sama. J'aimerais te dire ce soir, Adonai. J'aimerais te dire en ce jour. Shama, Ma bannière. Tu es ma bannière. Je n'ai peur de rien. Et je dirais comme David, Éternel mon berger. Je ne manquerai de rien. Alléluia. Alléluia. Il pourvoira dans mes besoins. Amen. Shama. Amen. Alléluia. Quand le Amen. diable vient m'intimider avec des petites difficultés, l'Éternel qui pourvoit pour que je perde espérance et espoir. Niba muduha ibyo dukeneye Mana iki gitondo, niba muduha ibyo dukeneye Mukiza. Alléluia. Shama, Je voudrais sois glorifié dans ma vie. Shama, Shama, Je te célèbre comme celui qui pourvoit à tous nos besoins. Je m'assirai. Si je monte le matin, je n'ai pas peur. Même à midi, je n'ai pas peur. Je parie le Dieu des mystères. Il est le Dieu des mystères. Verset qui a mis l'heure. Possible est possible. L'homme est arrive d'y avoir un issue. L'essentiel des le seul qui nous éclaire. Adonai. C'est pour ça que je te reconnais comme Shama, Shama, Alléluia. Shama, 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 Shama. Haleluya. Mana kukuramya birakwiye. Igitondo nk'iki kukuramya birakwiye Mana. Iki cyatubuza kukuramya. Uri Imana ikinguye ukaduha ubuntu bw'umunsi. Uri Imana ikinguye ikirere ukaduha ubuzima. Uri Imana ikinguye ibihe urabikinguye. Ubisikanije ibihe turagushimiye. Ubisikanije iminsi aho twari gupfira urakinguye utegetse ubuzima. Turagushimye Mana. Turagushimye ubwiza bwawe. Turagushimye igitondo nk'iki. Turagushimye Papa. Izina ryawe niryubahwe. Uri Imana yo kwizerwa. Uwavuga iby'amazina yawe ni birebire. Uwavuga ibyawe ntabwo twabirangiza. Ariko wumve ko iki gitondo tukuramya. Wumve ko tugusingiza. Turagushyira hejuru ni wowe Mana. Turagushyira hejuru ni wowe Mwami. Shimwa Mwami. Reka dusome ijambo ry'Imana. Uyu munsi turasoma muri Ezekiyeli 29 umurongo wa 21. Ezekiyeli 29 umurongo wa 21 haravuga ngo uwo munsi nzatuma ihembe ry'inzu ya Isiraheli rimera kandi nzaguha kubumbura umunwa hagati yabo nabo bazamenya yuko ndi Uwiteka. Amen. Imana ishimwe. Uyu ni Uwiteka utanga ijambo. Uyu ni Uwiteka ugarura ijambo aho ritari. Haleluya. Uwo munsi n'uyu munsi nzatuma ihembe ry'inzu ya Isiraheli rimera. Twebwe turabacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Twitwa Abisiraheli, tuzi ko ari ubwoko bw'Imana, abana b'Imana. Twebwe rero twitwa abana b'Imana biciye muri Yesu Kristo. Nugera hano ngo inzu ya Isiraheli uvuge ngo njyewe uw'inzu yacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Twebwe tuba abana b'Imana biciye muri Yesu. Haleluya. Uwo munsi nzatuma ihembe ry'inzu ya Isiraheli rimera. Uwo munsi nzatuma ihembe ryanjye, ushyiremo izina ryawe, njyewe wacungujwe amaraso na Yesu Kristo, rimera n'uyu munsi. Imana ikumereze ihembe. Kandi nzaguha kubumburira umunwa hagati yabo nabo bazamenya yuko ndi Uwiteka. Haleluya. Uyu munsi Imana imeze ihembe ryacu.
ihembe rikora ryari? Ihembe rivuzwa ku munsi mukuru, ihembe rivuzwa baririmba, ihembe rivuzwa habaye ikintu gituma amahembe yacu azamuka tukayavuza, tugahimbaza, tukaramya, tukabyina. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ibyari byarabujije ibirori iwacu bikurweho, ibyari byarabujije umunezero uyu munsi bikurweho, ibyari byarafunze iminwa yacu ngo ntituvuge, ngo kandi nzaguha kubumburira akanwa hagati yabo. Imana yo mu ijuru yongere iminwa yacu ifunguke, aho twe twaraburiye ijambo turibone, abari baradufunze iminwa yacu ifunguke, bari barafunze ijwi ryacu bifunguke mu izina rya Yesu Kristo. Hagati yabo babimenye ko Uwiteka ari utabara, bimenyekane ko bw'icyubahiro cy'Imana. Hari ibintu Uwiteka yanga agasuzuguro. Uwiteka ni Imana yanga agasuzuguro. Hari igihe umuntu asuzugurwa bakagira ngo Imana yacu yaragiye, iriho. Iki ni igihe Imana ije kubahisha abera, iki ni igihe Imana yongeye gutanga ijambo. Aho wari waraburiye ijambo, Imana iguha ijambo. Kuri buri munota w'uyu munsi Imana igusukireho ijambo, ubone uruvugiro. Imana igukorera igitangaza kiguhesha uruvugiro, kiduhesha ijambo. Hari igihe umuntu aba mu kugeragezwa abantu bakagira ngo Imana yaramwibagiwe, abantu bakaba aribo bafata ijambo. Ariko uyu munsi bihinduke, Imana ibambura ijambo iriduhe, Imana ibambura ijambo iriguhe mu izina rya Yesu Kristo. Naho bazamenya yuko ndi Uwiteka. Hari igitangaza Imana ikora kikambura ijambo. Ibyo byabaye kuri Pawulo inshira imurumye. Haleluya. Inshira irumye Pawulo ngo baratangiye baravuga ngo uyu noneho ngo ari bupfe, ngo ari bucya apfa akindutse, ngo ariko bararindira. Pawulo ntihagira icyaba, Pawulo ntihagira ubumara ntibwamwinjiramo ngo apfe, ngo ahubwo agikungumurira mu muriro. Aho ngo babonye hashira igihe kinini Pawulo adapfuye, ngo bahindura indimi ibyo bavugaga kuri Pawulo bibi, bamucira akari urutego, bamucira ngo ni ibyaha, ngo ni iki, bahindura indimi ngo ni Imana, ngo ni Imana. Aho yavugwaga nabi atangira kuvugwa neza. Ni iki gitondo muri iri jambo Ezekiyeli 29:21, ngo uwo munsi nzatuma ihembe ry'inzu yawe, inzu ya Mebenezeri, inzu yawe, inzu y'iwanyu, ryongera rimere. Imana ibaho umunezero, Imana inezeze. Muri iki gitondo twakiriye kumerezwa amahembe yacu, yongera avuzwe, impundu zivuga iwacu. Haleluya. Amateka ahinduka iwacu kubera ko Uwiteka yaturemeye umunsi mukuru w'ibirori. Imana yongereremo ibirori, badaheruka ibirori Imana ibaremera ibirori. Kuri buri saha y'uyu munsi Uwiteka ashyireho ibirori bishyashya, ashyireho umunezero, ashyireho guseka, ashyireho kuvuza impundu, ashyireho kuvuza amahembe yacu ku munsi wacu mukuru wa none. Imana iduhaye ubuzima, Imana idutije ubuzima, kandi Imana iduhe kujya gufungura iminwa yacu hagati yabo. Imana idusubize ijambo, Imana yongere idukingurire ijambo, Imana yongere iduhe kongera kuvuga aho twe twaracecetse igihe kirekire turebera, igihe kirekire dusekerwa. Ariko bihinduke natwe duseke, bihinduke twuzure umunezero, bihinduke Imana itwuzuza amashimwe, duhagarare mu bera tuvuga gukomera kw'Imana. Imana itwuzuza amashimwe, aho abantu bari bamaze iminsi bavuga y'amaganya, bavuga iki, bihinduke tuvuge noneho tunezerewe, duhamye Imana y'imirimo ikomeye n'iyoroheje. Haleluya. Imana ishobora byose. Reka dusenge. Turagushimiye Mana ko uyu munsi uduhaye kumera ihembe ryacu kurivuza ndetse rikamera, tukarivuza tukanezerwa, tukagira ibyishimo. Kandi ndagushimiye kongeye kuduha kubumbura iminwa yacu hagati yabo, hagati Mwami yaho twe twaraburiye ijambo, hagati y'abari baturwanije, hagati y'abari barafunze iminwa yacu, hagati aho ngaho wabonye ukitegereza, uhaduhereye ijambo, uhaduhereye guseka, uhaduhereye indirimbo tukabumbura akanwa tukaririmba, uhaduhereye Mwami kuvuza impundu, uhaduhereye kuvuga natwe noneho ku byaducecekesheje, uhaduhereye ijambo kandi
biramenyekanye yuko uri Uwiteka ushobora byose mu buzima bwacu. Biramenyekanye yuko uri Uwiteka ukora, wowe wategeka bigakomera ku buzima bwacu. Haleluya. Urakoze Mana, urakoze Papa, urakoze Kristo. Amen, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.